Ingibjörg Þórðardóttir er flutningsmaður þingsályktunartillögu sem kveður á að Alþingi ályktar að fela mennta- og menningarmálaráðherra að láta fara fram undirbúning á því að kynjafræði verði skyldunámsgrein á öllum skólastigum. Ráðherra skipi starfshóp sem hafi það verkefni að undirbúa breytingar á aðalnámskrá leik-, grunn- og framhaldsskóla í þessu skyni og að gera tillögur breytingu á kennaranámi sem verði til þess að allir kennarar öðlist lágmarksþekkingu á kynjafræði sem námsgrein. Jafnframt verði komið á ítarlegra námi í kynjafræði sem búi kennara undir að kenna kynjafræði sem sérstaka námsgrein á öllum skólastigum. Ég ætla hér að tína saman rök gegn því að þessi grein verði gerð að skyldufagi í grunn- og framhaldsskólum og hvað þá leikskólum. Í fyrsta lagi sækir þessi fræðigrein í þekkingafræði sem hafnar beinlínis vísindalegri aðferðafræði og kröfum hlutlægni vegna þess að það þjónar einungis til þess að dylja karllæga slagsíðu. Lausnin þeirra er einfaldlega að koma með annars konar slagsíðu. Jafnvel þó maður myndi fallast á að vísindin hafi karllæga slagsíðu, þá á ég að minnsta kosti erfitt með að sjá hvað væri betra við kvenlæga slagsíðu. Hvoru tveggja er fallið til þess að færa okkur fjær sannleikanum ef einhvert. Í greinargerð með þingsályktunartillögunni kemur eftirfarandi fram markmið með þessari þingsályktunartillögu. Vinna gegn úreltum staðalímyndum kynjanna sem hafa áhrif á ráðningar í stjórnunarstörf og dreifingu valds og þar með launakjör. Er markmið að vinna gegn staðalímyndum sem eru úreltar eða vill þú meina að staðalímyndir séu úreltar? Ég verð að segja að mér finnst einkennilegt hvernig oft gengi út frá því að staðalímyndir endurspegli að minnsta upp að einhverju marki aldrei veruleikann og séu alltaf skaðlegar. Það er til dæmis staðalímynd að blökkumenn í Bandaríkjunum kjósa frekar demókrataflokkinn en sú staðalímynd á sér mjög sterka samsvörun í raunveruleikanum. Þar með er ekki sagt að allar staðalímyndir gefi rétta ef þær gefa ef til vill ónákvæma mynd af raunveruleikanum og hvað þá séu skaðlegar eða það sé að álykta einhver tiltekinn mann út frá þeim. Til dæmis á ég bágt með að sjá hvaða skaða Asíubúar verða fyrir vegna staðalímyndarinnar að þeir séu vinnusamir. Ef Ingibjörg vill að maður veiti þessum málflutningi eitthvað vægi þá verður hún að sýna fram á með einhverjum gögnum að einhverja tilteknar staðalímyndir konur valdi því að konur eru síður ráðnar til stjórnunarstarfa. Fyrst þegar byrja að ræða staðalímyndir þá getum við spurt okkur hvaða staðalímyndir fólk hefur kynjafræðinga. Gæti verið að segja litið á þá sem róttæka og ef til vill langt til vinstri í pólitík. Mig grunar nefnilega að sú staðalímynd eigi við rök að styðjast og þar stendur hnífurinn í kúnni. Fræðigrein þar sem allir á sama máli stendur fram fyrir áskorun sem fræðigreinar þar sem ríkir meiri fjölbreytni afstöðu fólks stendur ekki fram fyrir. Jú, því öllum hópum hættir til þess að setja ákveðin gildi og hugmyndir upp á stall. Þeir eiga allir sínar heilögu gír. Fræðasvið sem hugmyndafræðilega einsleitt er hætt við réttrúnaði. Þetta leiðir einfaldlega af sér að fólkið í kynjafræði fær ekki nægilega mikið aðhald og eflaust efast fáir þær forsendur sem lagðar eru til grundvallar. Á flestum fræðasviðum er leitast við að viðhalda ákveðinni hlutlægni. Í kynjafræði er hins vegar reynt að koma slagsíðu að. Þess vegna er að mínum mati erfitt að greina þessi fræði frá stjórnmálabaráttu. Þetta væri alveg eins og að fara að kenna grunnskólabörnum frjálshyggjufræði sem endanlega sannleik. Ef ég þarf að brýna fyrir einhverjum af hverju það er óboðlegt að innræta börn með pólitískri hugmyndafræði, þá held ég að leggist hreinlega á bæn. Þakka þér fyrir, ég læt þetta duga í bili.